Kaveinga ʻe fai pē ai ha kiʻi poupou he pongipongi ni ʻoku pehē: Ko e loto ʻoku fefeka, ko ha toʻa pē te ne lava ke matuaʻi pe fakamolū. Folofola ko Maʻake vahe 6, veesi 52, pehē: He naʻa mo e mana he ngaahi foʻi mā, naʻe ʻikai ʻoʻo kiate kinautolu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu heni ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Fale Tupou. Fakatapu atu ki he Fale ʻa Houʻeiki mo Haʻa Matāpule. ʻOku ou fakatapu heni ki he Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Talēkita ʻo e Ngāue Fakalaumālie mo e Haʻa Faifekau. ʻOku ou fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kau mēmipa ʻo ʻetau konifelenisi, pehē foki ki heʻeku fakatapu mavahe heni ki he hoa ʻo e kau faifekau, pea mo e kau fefine ko eni kuo nau loto tō ke tokoni ki he malanga ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou fakatapu atu kau hiva, mālō ʻaupito hoʻomou fakalāngilangi ʻOtua, mo tokoni mai ki heʻetau ngāue ʻo e pongipongi ni. Fakatapu atu foki kia talavou mo e finemui, mo e fānau, tau kau fakataha he pongipongi ni. Fakamolemole pē muʻa kau ʻoatu pē ha kiʻi fakanounou ʻi he lea fakapilitānia, telia kuo ʻi ai ha niʻihi heni ʻoku ʻikai ke nau lea fakatonga, pe mahino kiate kinautolu e lea fakatonga, ʻoatu pē ha kiʻi fakanounou pē, pea tau toki hoko atu e kiʻi poupou ʻoku ʻamanaki ke fai he pongipongi ni. It takes a hero to deal with the callous or the hardened heart. The scripture, the text for this morning comes from Mark chapter 6, verse 52, and it says, "For they failed to consider and understand the teaching and the meaning of the miracle of the loaves. In fact, their hearts had grown callous and hardened. It became dull and had lost the power of understanding." This verse is a reference to Jesus' disciples having witnessed the miracle of Jesus feeding the 5,000 people with only five loaves of bread and two fish. And yet, they did not understand who Jesus was. On the contrary, those people that Jesus helped, healed, and responded to their need when he was out with his disciples to share the good news and also to teach people God's ways, to them, they were blessed because they had unwavering faith in Jesus. For some reason, the disciples failed to show that. They just followed Jesus, but they never really considered that Jesus was not just another human being. He was indeed God, the Son of God. So this morning, we need to ask the question, how have I taken my journey in the faith in God all these years? Have I understood Jesus himself as my Savior, and more importantly, is someone that I put my faith on, unwavering faith? We can easily say, "Yes, I have faith. I'm a Christian. I have accepted Christ. I'm born again. I read the Bible. I'm a preacher or I'm a minister." And yet, deep down in our own experiences, we don't have unwavering faith. Tui pikitai. A lot of times it's just that we We verbalize something that we had heard or read about, but deep down in our hearts, we are not communicate. We not communicate with Christ every day to check whether what we say, what we think, what we do are appropriate. Sometimes we don't think much about that. But that is why Jesus said here in verse 52, he said, "These people here, they never learned, they never took to heart what I did with the five loaves, feeding 5,000 men or adults. They never really considered that." So when Jesus went on the water to get into the boat, they were very surprised because they never expected Christ, Jesus, to do that. Similarly, with when Jesus or when the strong wind started to become calm, again, they were very, very surprised. Actually, they cried out, "What's happening? Who is he?" As we are celebrating the 100th year of the conference, I think some of us have some knowledge of some understanding of the history of the church. Or at least, how did Queen Sālote Tupou III brought together the two branches of churches? One is the Siasi Tonga Tauʻatāina, and the other one is the Uēsiliana, Siasi Uēsiliana. And probably some of you had heard of how King Tupou I could not come to term with anyone, regardless who, especially if they weren't Tongans. He could not allow anyone to bring anything and impose on our society different from what we believe ourselves to be independent and free. Free people. Kakai tauʻatāina kitautolu. Same thing with Queen Sālote III. At the time, the church that Tupou I started or established in order to make sure that no one, nobody has imposed anything on the freedom and independence of the Tongan. He could not take that. Unfortunately, as time went on, certain things had happened in that church, ʻi he Siasi Tonga, at the Tonga Tauʻatāina. And Queen Sālote had to take a lot of faith, pray, interceded in order to still bring the country together, bring the nation together, because some of the chiefs started to rise and opposed her fiercely. But due to her faith, which was unwavering, she stood up, and for quite a while after the some of people who took her side, after a while they said, "Come on, write a petition. Give the petition to the Privy Council. We can settle this once and for all." Actually, it doesn't show in the book that I referred to, which was of Elizabeth Allen, Wood Allen. But I could imagine that she had such unwavering faith. Not only did she held on to what Tupou I started or believed in, that his people must be free, must be independent of any foreign domination, for example. almost quite some times before she considered approaching the Privy Council and asked that people who had not been performing well in the church, especially in terms of money and also how they operate or how they run the church. She had taken time because for her, and I quote, and I quote, that national unity was always so dear to Tupou the First and necessary to the well-being of our kingdom and our people. I feel that it is a great privilege that in the providence of God, I have been able to help in this great work. End of quote. We need to consider, especially now that this is the 10th year of the conference. And it was because Queen Sālote III acknowledged and she instructed the effort she made on behalf of Tonga to God, her hero, I would say, to whom God was seated in 1839, Tukufonua. As such, all Tongans need to ask whether we all place unwavering faith in God, like Tupou the First, and of course, Queen Sālote Tupou III. It's time we question our faith, especially our Free Wesleyan Church. We're the first people, first church that started in Tonga. We don't want others to come and tell us how to do it and how we should hold our faith. And this is a very good example. I did hear about it, and I'm not too sure, I have not seen it written anywhere. But I heard that when the principals of Tupou College and people who gathered together to start the college, because Tupou the First had a trip to Australia. He didn't realize that there are colleges for adults, because the missionaries who came, they only started the primary school so that people can learn to write and to read. But then he found out, and so he started Tupou College. But people came together, and I believe it was Dr. Moulton who said, "Let's have this motto for the college. Tonga moʻunga ki he ʻatamai." You know, the mountain of the Tongan is the mind. Immediately, the Tongans who helped him translate the Bible told him no. You know, the Tongans, they will say yes if it's just in the mind. But if ʻikai ke nau loto nau toki ai, if it's something that's not coming from the heart, they won't do it. And that's how our motto has become a motto of the church now, Tonga moʻunga ki he loto. Maybe during this week, we would like to question ourselves. How have we impacted this nation for God and for eternal life? Have we ourselves committed ourselves to the Lord with unwavering faith? Because only tui pikitai can bring people to eternal life, nothing else. And unwavering faith has these three things to do within. First, we have to have faith in Jesus Christ. Second, we have to relate to Him every day, answering His questions, referring all things to Him, and receiving what we need to do as a result. And then finally, we need to share that. But in order to be able to share that, we need the power of the Holy Spirit. Otherwise, we will go on and we do a lot of things. Without the power of the Holy Spirit, we cannot do it. Fakamolemole pē kau fakaʻosi atu e kiʻi vahevahe ko ena kuo fai. ʻOku ou tui pē ʻoku mahuʻinga lahi ʻa e folofola ko eni, tautautefito ki heʻetau fononga ko eni ʻi he senituli, aʻu atu eni ke ʻosi e taʻu 100. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia kia tautolu Uēsiliana, ke tau fakakaukau, kapau ko tautolu naʻa tau kamata e lotu, ʻosi aʻusia he Tonga kotoa pē ʻa e tui pīkitai. Fakaʻofoʻofa moʻoni ko ʻetau kaveinga ko eni ʻi heʻetau konifelenisi, ke fakapoto ʻa e loto. Ke poto e loto. Ko e poto ko ē ʻa e loto, ʻa e taimi ko ē ʻoku fakaongoongo ai ki he ʻOtua. Kapau leva ʻoku ʻikai ke fakaongoongo ai ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke poto ia. Tui pē ʻoku tokolahi moutolu kuo mou ʻosi meaʻi pē. Talu ko ē tuʻu ʻa māmani, mei he sivilaise ko ē ʻa Mesopotemia, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, Uēsite kātoa, kau ai ʻoku aʻu mai ki Pilitānia pea mo ʻAmelika, tō. Mapelu. Mapelu ia. Ngaahi puleʻanga ko eni, nau toʻo ʻe nautolu e silapa e ako, ke ʻoua ʻe akoʻi ʻa e folofola moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e vīsone ʻa e lotu hūfia fakafonua Tonga, ʻoku ou fakamolemole ki he Kuini kau lave pē ki ai. Ko e fakaʻosi pē taʻu ni ʻemau ngāue ki ai. Ko e vīsone ʻe lava pē ʻa Tonga ni ke teuteuʻi ʻa Tonga ni, teuteuʻi mo Pasifiki, pea teuteuʻi mo māmani. ʻUluaki taimi mau fakakaukau, ko e fuʻu meʻa taʻemalava lahi ia ʻEiki. Ka naʻa mau lotu pē mo tatali. Pea ʻomi ʻe he ʻEiki mou tuʻu ki ʻolunga ngāue. ʻI he ʻaho ni ʻoku mau tui, ʻoku pau ke fakaʻosi e ngāue ko ē he taʻu ni. Pea ʻoku ou fiefia pē heʻetau kau fakataha konifelenisi, mau vahevahe atu muʻa ʻa e vīsone ko eni kuo ʻomai. Lava pē ʻe he Tonga ke ne hanga ʻo talaki e ongoongolelei, pea fakahaofi ʻa Tonga mo māmani mei he ʻauha taʻengata. ʻOku ou kole atu ke mou pasipasi mai ki ai. ʻOku lava ia. Ka ko eni e lavaʻanga. Ko e tui pīkitai ki he ʻOtua. ʻA ia ko e loto ki ai. Ua ki ai. Hangē pē ko ʻetau tokāteline. Pau ke ohi kitautolu, he lava ko ē ʻetau tui ko ē ʻo fanauʻi foʻou, ohi kitautolu ʻi he folofola, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku mou meaʻi ʻa e folofola ko ē ʻoku pehē, tatau e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo e kau fefine fakapotopoto ʻe nima, mo e kau taʻefakapotopoto ʻe nima. Kau taʻefakapotopoto, ō pea mo e maama, ʻikai ke ha lolo ia. ʻUhinga ia, lava pē ke tau toʻo holo e fuʻu Tohi Tapu, ʻikai ke ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo huluhulu kitautolu. Pea mou fakatokangaʻi ange he hiki ko ē ʻe Luke e tohi Fakahā. ʻOsi tuʻu pē ia ai ʻe Tiofilusi. Ko e tohi ʻuluaki naʻa ku fai atu ʻa ia ko e Kosipeli ʻa Luke. Tohi ʻuluaki naʻa ku fai atu, fakamatala ki he ngaahi ngāue mana kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū. Pea toki hāʻele hake. Pea ne tuku ʻa e fekau ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻave ki he kau ʻaposetolo. Fiemaʻu ia hotau siasi ke papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ʻoua te tau hangē ko e kau tāupoʻou taʻefakapotopoto. Toʻo holo ʻa e Tohi Tapu ʻikai ke ʻi ai e Laumālie. Pea pehē ʻe Sīsū ʻi he tohi Fakahā, hoko atu ʻa e hiki ko ē ʻe Luke, pehē ʻe Sīsū, pehē ʻe Luke, ne hiki. ʻI heʻenau kai fakaʻosi mo Sīsū ʻa e kau ako, naʻe ʻikai ke pehē naʻe kole ange ʻa Sīsū, pe naʻe pehē ange ʻa Sīsū, meʻa eni ke mou tokanga ki ai. Hiki ko ē ʻe Luke, tuʻutuʻuni ʻe Sīsū. ʻOua te mou ō, ʻoua te mou ō. Mou nofo pē ʻi Selusalema. Kae lele ke hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo papitaiso kimoutolu, koeʻuhi kae lava ke mou fai e ngāue ko eni ʻoku tuku atu. Siasi, ʻoku ou tui au ko e fakalotolahi ia pea mo e fekau ia maʻatautolu ʻi heʻetau fononga atu he 101 hili e taʻu ni ʻo e konifelenisi. Fiemaʻu pē ke tau kei taki. Finangalo ia ʻEne ʻAfio Tupou ʻUluaki. Fokotuʻu e siasi. ʻAi mo e ako. ʻOsi lava e meʻa kotoa pē. Aʻu mai kia Tupou Tolu, Kuini Sālote Tupou Tolu. Tūkuingata e taimi. Tūkuingata ke ʻoua naʻa faifai ange kuo moveuveu e fonua, pea faifai ange kuo ʻikai ke lava ʻo tuʻu kaukaua e lotu ʻi he fonua. Moutolu ʻoku mou meaʻi pē hisitōlia. Naʻe ʻoange pē he misinale ia ki he ʻohoana ko Tupou ʻUluaki ʻa e fituʻi kelesi. Vahevahe ʻi he kelesi ʻe tolu ko ē naʻe ako ʻe Sione Uēsilē. ʻA e kelesi tōmuʻa mo e kelesi fakatonuhia pea mo e kelesi fakahaohaoa. ʻOange pē, pea ko e tauhi pē ia he fale ʻEne ʻAfio. Muʻomuʻa pē kinautolu hono tauhi mo akoʻi ʻa e ako tapu, ʻa ē ko ē ʻoku maʻu mei ai ʻa e fituʻi kelesi. Hoko mai kia Kuini Sālote, meʻa tatau. ʻE tokanga e taʻahine ke fakapapauʻi ʻoku fai e kaluseti, ʻoku fai pea mo e ako lotu, pea mo e ʻaho lotu ko māmani. Hāʻele holo e taʻahine ke fakapapauʻi ʻoku fai e ngaahi meʻa ko ia ke langa ʻa e moʻui pea mo e tui ʻa e kakai e siasi. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga mālie ʻoku tau hanga atu ki he ʻepoki foʻou, tau fokotuʻu muʻa ha meʻa. Tau fokotuʻu muʻa, tau pehē pē, mei he ʻaho ni ʻo fai atu, ko ʻeku tui, ʻoku pau ke taʻengāue ia. Ka makatuʻunga ʻene taʻengāue, heʻeku lau e folofola kotoa pē, ʻeku hūfia ke u lava fanongo ki he ʻEiki, pea tokangaʻi hoku loto. Koeʻuhi ke tonu pē ʻeku lea, ke tonu ʻeku fai fatongia, ke tonu ʻeku meʻa kotokotoa pē. Pea ʻikai ke ngata pē he māʻopoʻopo ʻa e nofo ʻa e kiʻi fāmili, kae hangē ko e fakaʻamu ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Sālote Tupou Tolu. Malu e fonua, melino, maau, ʻoua naʻa hoko ha faingataʻa. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu, ke tau tuʻu hake muʻa, tau poupouʻi e ngāue ko eni. Ko e meʻa pē naʻe mateakiʻi ʻe Sīsū. Pehē ʻe Sīsū, ʻosi atu e fuʻu mana ʻe fiha, ʻikai pē ke fakakaukau moutolu kau ako. ʻIkai ke mou fakakaukau moutolu, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou tokanga atu kiate kimoutolu. ʻOku ou tui ʻoku meaʻi pē ʻe he tokolahi ko e fuʻu pā ko eni ʻa e moʻunga afi, ʻa eni ko ē naʻe toki hoko. Teʻeki ai ha moʻunga afi ia te ne hanga ʻo maumauʻi pehē ʻa e ʻotu langi. Langi ʻoku hoko e ʻuluaki mo e ua pea ko e tolu, teʻeki ke aʻu ki ai ha pā pehē, ko e moʻunga afi pē ʻo Tonga. Kae hao pē ʻa Tonga ia. Faitotonu pē ʻOtua Tonga. Maluʻi pē kakai Tonga. Ko e lau e fakamatala, ko e moʻunga afi pē ʻoku ofiofi ʻene pā pehē, moʻunga afi ʻi ʻĒsia. Naʻe pā ia he 18, ʻe senituli 19. Naʻe mate ai e toko 7000 ia. Pea u toki fakakaukau ai, ke ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e tonu e fua, pea mo e tonu e tuku kitautolu ki ai ʻe heʻetau tuʻi, ke tau malu pea tau hao. Ka ʻoku fēfē ʻetau tauhi? Ko e kovinānite ʻoku faʻahi ʻe ua. Faʻahi ʻa e ʻOtua, mo e faʻahi ʻatautolu Tonga. Ko au ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu. Tau kamata muʻa. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo e taimi ʻe ʻosi. Ka ko e fakaʻamu, hāʻele mai e ʻEiki, ʻoku ʻalu e Tonga kotoa pē ki hēvani. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻomi ai e vīsone ko eni, tau loto lahi, tau loto toʻa. Pea ko e founga pē eni, tui pīkitai. Lau e folofola he ʻaho kotoa pē. Mātuʻaki fonu he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo tala mai e meʻa ʻoku ngofua ke tau fai. Pea ko e fakaʻosi leva. Pehē pē ʻe Sīsū ʻia Mātiu 24. Pehē ʻe Sīsū, ʻā, leʻo, mo lotu maʻu pē. Ko e ʻaho kotoa pē, tau ʻā hake pē, tau fakatokangaʻi ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Sīsū, ko ho finangalo pē eni ʻoku ʻamanaki ke u fai he ʻaho ni pe ʻikai. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa muʻa ʻoku faingatāmaki, ʻi ai ha meʻa ʻoku hala, tokoni mai ke taʻofi. Tokoni mai ke u fai pē hoʻo meʻa. He ko e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai ai, ko kinautolu pē ʻoku mateuteu ko ē ke talitali, ko kinautolu pē ia ʻe aʻusia moʻui taʻengata. Ko e fokotuʻu atu ia ʻo e kaveinga ki he fakahohaʻa ko eni. Tau fakapapauʻi ange muʻa he ʻaho ni, pau pē ke tau aʻusia ʻetau moʻui taʻengata. ʻOsi ʻomi pē ʻe Sīsū ia he vahe 7 ʻo Mātiu ʻene malanga he moʻunga. Pehē ʻe Sīsū ia, tokosiʻi pē faʻahinga te nau ʻilo ʻe nautolu ʻa e hala. Ko au ʻoku ou talaange, ʻEiki, ʻoku mau toko 1000 pē. ʻOku ʻikai ke tokolahi ia. Tokoni mai ke mau lava kotoa pē ʻo aʻusia hēvani. He ko e kakai fai kovinānite kitautolu pea mo e ʻOtua. Fili ʻe he ʻOtua ia ʻa ʻIsileli. Ka ko e meʻa ʻoku mamaʻo ai ʻe he ʻOtua ʻa Tonga, fili ʻe Tonga ia ʻa e ʻOtua. Ke tau fai kovinānite. ʻOku pau ke tau mahuʻingaʻia, pau ke tau tokanga ki ai. Ko e siasi pē ʻa e faʻunga ʻe lava tolonga taʻengata. Kātoa e ʻū faʻunga ʻoku tau lau ki ai ko e ngaahi pou ʻe fitu ʻo e sōsaieti, ʻoku lava pē ʻo ʻosi, mole. Ko e siasi ko ē ʻoku ʻulu ʻa Kalaisi, pea tuʻutuʻuni ʻa Kalaisi, ko e siasi ia te ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e ʻū sivilaise ko ē ʻe tolonga ʻo taʻengata. Tau fakaʻamu ange pē muʻa. Tau kau tautolu ki ai ʻi Tonga. Tau loto lahi. Pea ko hotau siasi ni ʻa e ʻuluaki lotu. Fakaʻamu ange pē. Tau maʻu ivi. ʻA e leʻo, ʻaho kotoa pē. Lau e folofola. Fakapapauʻi ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne tataki ʻete fononga. ʻEte fononga hao ai. Taimi ko ē ʻe hā mai ʻi he ʻao, ʻoku te fetuʻutaki mo ia pea te kau he ʻalu ki he moʻui taʻengata. ʻĒmeni.